Aja hi Family Sunday da TBCB na phoksanglaga ridawui eina sārāshum kahaiya ithumwui zatkhanā akha ngasāda samphangda lei. Chithāhaokada ithumwui message la, kala aja worship sāda khalei seihā kasālila, ithum kathāda sākha, ithumwui shimkhur hi ngazipmeida, vāshungmeida, mathukmeida ringpaira do. Kakashunga Vareshi shimkhur akha sāda ringkhavaiwui pheikar kazat hi kathāda mangasāmlākla zatpaira do kajili rinlaga ithum message la matuira. Hi shimpān kahaibing vangla darkar sai. Mapānrang kajibing vangla kupmeida kashungmeida shimkhur semkhuipai khavai hi darkar sai. Ina message mi kachida minute 1 to 3, sāngmeikapta 5 hi shapshi tui eina message hiwui gist hi shilāk kahaiya, shimlāk kahaiya tuipeng hi hāngtāmichingra. Ithumwuili Tangkhul tui makashā khani kathum, khani kathum hi rāngarumchingda lei. Chieina rākazipda khalei katongali khipālikha wuklung khamasai eina mahānungngasakngaimana. Chiwuivang eina hipa hila i hāngmi hāngmi chida sāvāngai. Atam hi ithum Bangalore wui atam kasak hi kapai maningmana. Chieina Sunday khani kathum hi ina chāng yanglaga kathāda sākha ngarakchak eina ot vāsāluihaoki kajibingwui atamla mangapaila, thāda tacham taram eina rāsākhuilaga otla mashoi, khokharumla mashoi, ithumwui shongza zatda khalei hi tacham taram eina sāvāpaira khala kaji hi trial basis eina Sunday khani kathum hi yangvāphara. Chieina kashap eina tangda atam hi adjust sākhavai ila tamda lei kho. Chieina hi kalikha arama minute 5la, 7la, langthuihaisālala ai, okathui katung kakai khangachāna kajipa hi kashikava leivāmichinglu kaji hi map kasā eina ngasoda request sāngai kajina. Arui ithumna hākhui kahaiya tuipong hina Vare zangda semkakā shimkhur kajina. Hiwui idea pa hina khikhala jiakha, kachikathā otshot akha shokhailaga chili yangvālaga, o, ashiwui chi Vare zangda semkachila mo kajiwui perspective eina hiwui topic hi khamina. Chieina, iva kachangkhatva shapshi tuili khalatlu jisi kaja, Vare zangda semkakā shimkhur machiluila, ithumna text, hākhui kahaiya text, Psalm number 127 hili yangakha, kathāda shapshi tuili hāngngaikhala jiakha, on the basis of the text that we have chosen for this morning's message, which is Psalm number 127, verses 1 to 3. Of course, I'll be quoting even from verses 4 till 6 as well. But on the basis of this passage, I would like to say that the message of this passage is all about the futility of man in the absence of God's consent and blessings. Chi hāngngai kaji kho. Even if we walk day and night, even if we spend sleepless nights after nights, even if we labor for the whole day and night, looking to become richer, wealthier, and healthier, the Word of God says, your labor will go in vain if the Lord's hand, His consent, and His blessings is not upon you. And therefore, the Word of God is encouraging us to incline on Him, depend on Him, look for His hands, seek His face to shine, to improve, to be secure in our life. How many of us in life have tried so far for so many times to be richer, to be wealthier, to be healthier, to live a better life than how we have been living thus far, and how many times you have failed in life? You just introspect yourself this morning. Don't we realize that the futility, the labor that we have invested so far are all futile, in vain, and vain, without the blessings and the hands of God? Hipa hi shimkhur semkāda khalei, kala naodala semkāki kaji mi katongali theingasakngai kaji ko. And therefore, this morning I would like to encourage everyone to look for God's hand in all your endeavors that you do, in all the efforts that we put forth to achieve something in life. If God is with us, everything is with us. If God is with us, everything will be all right. He will be our protector, He will be our sustainer, and He will be our guide, and He will be our provider. Ithumwui mirin kasemli chang, mi kachungkhana shimkhur semlaga fail sākahai, ringphākhavai hotna, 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 hotnalaga, shāngkhavai hotna, hotna, hotnalaga, shimlui yorchukta kahai mi kachungkhala leite. Naramshong maleikhala matheimane, iramshong kha leikahaila lei. Kazāt raikhuira da hotna, hotna, hotnalaga mirin akupsang kahaila leipapam. Kachikathāna nao kachungkha pharākhuira da hotna, hotna, hotnalaga akhala matailui kachila shokpapam mirinli chang. Hi hāngkaji eina o, nao maleiakha hiya khon kashila machipaima ko. Kha hāngda khaleipava, hāngkhangaipava, naniwui mirin hi nao maleisālala, Varena inili kathāda awui vang horngasakngai khala, awui vang sheba sāngasakngai khala, mission li shichinngai ka, o khangateiteili, yaruili otram khangathali shichinngai ka, Varewui ningkachāng khilāk khala kaji phākhuilaga chingri kahai chi samphangkhavai vang sālu kajipa chi hāngngai kajina wo. Ina khararchan akha hāngkai. Iwui sister-in-law, iwui sister-in-law kachungkha lei. Chiwui ngachaili akha, shi hi kalāshilāk eina chisika, ya kathāda rāshok haokhala kaji hāngsikhala i phap matāmane kha, thang ngathorkha cycle thaolaga zatda leilaga, agaharali akhunuk shong eina garina rātāhaoda awui phasāli kashoi masākapai leihaoda, ani hi nao maleipaithu kajina. Chieina aniwui decision mathāmeikap kaja decision akha khuithuihaoda. China khikhala jiakha, o, phāhaira. Ini hi ringphāphā kaji maningla, seihā sākazatlaga thangkachidawui mirin hi rā aja shokki kaji katonga nawui kaphaning eina shokvairanu, shokvairanu, shokvairanu da seihā sāmamānlaga kharing sāhaoda. Aja hikathā, inina maningchānglākmane, ini kahao shonra, kathālala, inili hithāda doctor na hāngda, nao maleipailuimara ji, kajiwui vang ini ning mateoluimane. Kha ara inina pheikakhui, inina samphangda khalei katonga hi mission li invest sāra da, ara ani hi missionary nganaolaga, church wui mission kasāli kangkang sharuk khuilaga ringphālāk eina okthui kachangda leite. Khararchan akha. Kakhaneli, laa kashong, Tangkhul ngaleili shokkahai khararchan ko. I apam khateiwui khararchan pak sāda mahāngngaimane. Ithum khalattawui mashā lungli shokkahai chang. Atam akhali mipa hi ari arai ngathum sāda yor. Laga ithum mikumona zākhui, mangkhui, shaikhuilaga maliplaga, ithum zingkum 70, 80, 90 ringki kaji chi, thumrā hangmati eina katatpat zathailaga mirin shuilāk eina kupsang haoki kaji. Avāva shimkhur chinaongarā kachungkhana ning reikhasuk eina, khananglāk eina okthuihaoki kaji mirin khuirā kapai ot mipa hina ngathum sāda khanuithot kachungkhali yorsanglaga, a pheisā khalui khuilaga mirin semkhavai da sārai jite. Seihā sākhangarumma kachikathā ngasotnaonala, church wui kathānabingnala khararchan vāsālaga phongshar eina hāngmilāka ji. Ya, ithao, ojā, sāpaisi kaja nawui hiya, ithumwui ningli khamathā vātlākda lei. Nana hi khayor eina avāva kachungkhawui mirin hi shaishi ngasakhaira. Anaongarā kachungkhawui mirin hi shaishi ngasakhaira. Preiva kachungkha chara tālaga ringda lei. Avāva kachungkha khananglaga ringda lei te. Chieina hi, hithāda hikathā ot hi makhayorna phāmeiki jida te. Ithumwui ngaleili mapung phungkasangna phāmeiki jida te. Da vāhāng kaji eina, mipā china ngahānkakāna khikhala jiakha, ai, ithao ila masākhavai yang eina hotnada lei. Kha hi masāakha mirin hi khi zākhi mangra do. Kha nathumna masāphutli phalungpaimara jisālala ili atam kashina khamilu. Yanglu, iwui building semphutda lei. Chieina iwui building a hi chi atamli chekshim sāsai jida. Bazar ngalemchangli chekshim kahak akha, khaning kamaman, khaning kamamanlaga makupnala leisai ji. Chieina building hi khaning kamaman, khaning mamanda lei. Chieina i building hi sākuphaira jiakha, arai arai khayorla shaishaklaga mili sātsi kapai, manglaga mili sātsi kapai, iwui eina yorshokda khalei hila, i ngasāmchang ngasāmhao kajo, atam kashi khamilu da hānglāka jida. Mikumowui khangarān chi chang. Khanaoda khi shokmarao, awui atazan hi kathākhala jiakha, shim chi semkupchak hailaga, inaugurate sāhailaga, akhama kathā hi thihaowa jida. Khararchan hi mi kachungkhana shāi. Chili Bible na khi hāngkhala jiakha, ithumwui text wui shong mangare ungranglaga ina romsangmi khangai akha chang, Psalm number 37 hi mathālāk eina pāyanglu. Psalm number 37, Laa mashing 37. Hili khi hāngkhala jiakha, Vareli makatheibingna kangkang, chumchung, rarsang, reisang, mataisang, shāngsang, mathāsangda khalei chi yanglaga na makachor shialu. Athum hiya mapongmara, athum hiya masina phanthui kahai kathā ngasāhaora. Athumwui pi katā chi nathumna Vareli katheibingna theira. Kha Vareli katheibingva ngakarthuichingra. Athumva ngaironda reisang raisangchingra kaji kuplāk eina Psalm number 37 hili hāngkahai leida leida. Vareva kakapika Vare maningmakho. Vareva ana hakashida hāngkahai chi horzak ngarakzak eina hāngkahaiya Varena. Ara Family Sunday da aja ithumna phoksanglaga nganāda khalei message chi, hina ithumli khi hānglikhala jiakha, "Unless the Lord builds the house, they labor in vain who builds it," da hāngda lei. Ara ithumwui shim kasā hili chang, ithumwui shim kasā hina, ithumwui shimkhur kasem kakā hilila, vantam sālaga, city khamayonna china mayon thai, mayon shang, mayon tāda khalei chila, ithumwui shimkhur care kakhui chili vantam sālaga ithum akashida zatvā khavai sāsei. Chieina hili khi hānglikhala jiakha, "Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain." Konung khamayonna china ngashan, ngashan vālaga chang, katharan yangkashiya rāra, katharan sākai sātekki kajibing rāra to, marākhavai da mayon shan mayon tālala, mayon thailala, Varewui tuina kahāng chila aremakho. Nava ningtapphap kahai masamphangmarakho. Chieina verse kakhane pana khi hāngkhala jiakha, "It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows. For so he gives his beloved sleep." Nana ningkashaklāk eina chang, ya, akhama i khi zāra, khi mangra, inaongarā khi thuimangra, khi mangra, khi ngavaira, khi eina school fee, tuition fee, khi eina athumwui kashok kazang shichin khavai, khi eina athumwui kashok kazang hi romkhui khavai sāsi to da, ningkashaklāk eina malung katunglāk eina chang, tung tung phāung phāvālaga sāsālala, kachungkha ngarang sangkhuihai sālala, nawui chingri kahai chi takphup eina piphup eina nang khangasām chi na masamphangmara ko. Khiwuivang khala jiakha, Varewui tuina kahāng, hili khi hāngla kha, ana leikashili Vare china chingri eina pikhuingasaka. Ithumwui thot hili chang, sinā lupā lan kachungkha leihailaga piphup machila, katharan bank hi mibingna rāshaokhailaga khuithuihaoni khala chang. Katharan inao hi maliplaga hanungni khala chang. Katharan ishi shim hi ngaponpi kachibingna rāshaokhaihaoni khala chang. Katharan kakai katek rāshokhaoni khala chang da chingri kahai maleila, piphup kahai maleila, ning chi kutuk tuk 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 da pamching kachi mila kachungkha lei jite. Chiwuivang eina kachikathāna depression kazā, kashānga mi kachungkhala depression leite. Hi mangakna to, ngak kachang. Hina chitheida khalei pava, khikhala jiakha, oh, chingri kahai hi mikumowui eina maleimana mo. Kha chingri kahai, piphup kahai, tāphup kahaiya, Varewui eina kharāla mo kaji theikhuingasak chinu. Chieina Jishuna ithumli hāngda khalei pana, "Peace I give you. My peace I leave with you. The peace which this world cannot afford to give you." Chithei. Iwui chingri kahai, okathui hina mamikharara chingri kahai chi ina nathumli mihaira ko. Chieina nathum ning makharikalu, chingri eina ot chi kangkang sāvālu kaji hi romsang khamin da vai. Kakathuma, verse kakathumali ithumli khi hāngli khala jiakha, "Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward." Ara hi hānghailaga, naongarā hi, naongarā kaji hili Hebrew tuili khayang tharan hi ithumwui masculine gender eina samphangda lei. Chieina Tangkhul tuili kakhalatbingna naomayara ngarā hi da sanghaida lei. Kha Shapshi tuiliva generic term eina children da sanghaida lei. Iva chipa chi mayāngaimei kaji ko. Chieina naongarābing hi, naopamwui athei hi Varivarāwui lemmetna, Varivarāwui shimluikatna. Ichamchamlāk kahai tui eina hāngsa jiakha chang inheritance, shimluikatna da hāngda leite. Athumwui eina, athum hi Varivarāwui eina kharā ko. Chieina ina athang introduction kasāli hānghai thāda, thākha question sāda khalei pava chang. Thākha nao maleisākha, kalikha naongarā maleisākha, mipā chi khonshi kahaila? Varewui sokhami masamphang kajila kaji pa hi question akha hāng sāda sāthuihai, sāthuihai kaji leida leite. Kha ithumli New Testament na kahāng pana khikhala jiakha, kachikathāna shim mapanlala, Vareli otram ngathaka jihaoda iwui mirin kashoklaga, ali ngathaka jihailala, chinala phāmeilui jite. Khiwuivang khala jiakha ana explain sāda khalei panava, kachikathāna shimkhur yangsanghaiakha, awui attention pa hi divert sāthuihaowa, ngayarthuihaowa. Hi shongla naongarāli khayangakha, apreivali khayangakha, maknao chinaongarāli khayangakha, awoni kharāli khayangakha, khalatta khayangakha jihaoda chang, ning hi shākhawuili shākha maromsangmirarluimana. Chieina kachikathāna Vareli otram ngathaka jiakha, ngalā makhuila, mafuthuila, ngathalala phāya. Kha kachikathāna makhangrakha, okathuiwui, phasāwui khamathang khamarangwui, hina ili manganingrarmarali jiakha, khuilaga ning tāphup eina ningli machuiluila, otram ngathakavā chinala phāi. Khanini phāi kaji ko. Chieina hili hāngda khalei pava, athang ina hāngda khalei chili hanung khangai pava, nali kalikha Varena nawui naopam chi mashomithu sālala chang, ya, thākha iwui mirin hi kali Varena ningyāng kapai shichin kapai leikhala chang kaji hili phālaga Varewui otram khangathali lungsanlāk eina zatvālu. Nao shākha pharākhuilaga rot maratlāk eina thangkachida ngamungroklaga pamki kaji motpali, ini preigaharni nimang, kashim shailala shairum, kakhā shailala shairum, ringphālala manarum, ringshilala chārala tārum da chang, mirin hi khakhalat leilāk eina katung kakā katongali preigaharni vānao, preigaharni thāda chang, pair thāda zatung zatvālaga kharingna phāmei. Da hikathāwui ningchuk khamathā kazangda pana phāmei kaji. Ara hili hāngkhangai pana khikhala jiakha, shim kasempa hina kachungkha ot pingpanglāk eina hotnasālala, Varena mangachonmiakha aremana. Scholar bingwui opinion kaphā tharan khi samphangkhala jiakha chang, tui hi Solomonna, awunga Solomonna kakapi tharan opinion khani samphangdalei. Akhana, a hina awunga sāura kachi atamli, awui wungpamkhong zangphung nanai atamli avāva Davidna temple, Vareli khorumshim semkhavai, thingla, pheisāla, khangateiteila darkar kasā katonga hi ngarānsang kachakchak. Alaga Davidli, a na rai chungna sāhaoda, nawuili ashee kachungkha tāhaoda, i na hi iwui, ili khorumshim semkhavai matik kacha teokha vāthaira. Kha thālala nawui naomayara Solomonli semngasakra da ana hāngda. Chieina ngarān kachakchak hailaga Solomonna awunga zangkaphung atam, haophok kathar atamwui eina a hi temple, Varewui temple khorumkhavai shim chi semphoka. Chieina chiwui atam changli ana Vareli khararchan sākakhui atamla samphang, Solomonli nana ningkachāng katonga polu, ina sāmira da polaga thangmet pohaoda, Varena ningyāng ungnahaoda, thangkhameila mi, kashāngla mi, mirin okkapaila ngarumsangmi da hāngda. Da aniwui nganaingashik chi chithāda zatda leihaoda, ara kathemabingna kahāngna khikhala jiakha, a hi shim chi semnanai atamli Prohona mazangmiakha shim kasempa china ot sāda khalei katonga hila aremana kachiwui theikakhui hi leihaoda tui hi ana kakapina da hāng kachi akha leidalei kho. Kakhaneli, party khangatei akhana chang, iwui theikakhuili hānglu jiakha, a hi thuirar kahai tharan, mirin hi ringkaphāla samphang, ringkashila samphang, khamathang khamarangwui otla sā, Vareli ngavaplāk kahai mirinla ringyang. Chang, riangser kahailaga, khanaowali ana ngareiunglaga, Ecclesiastes, hashokme, aremawui arema, vanity of vanities da ana hashokme kakapi atamli chang, Vare mazangakha mirin hi arema kho. O khanuithot yaron ngalābing, na nganuishaplaga, yāngzangshaplaga, ning masatta eina na, nawui sākhangai chi sākhuilu. Kha sākahai katonga chiwui vang Varena bichar sāra kachi hina mamalaialu. Chieina atam leileilaga Proholi hanungda ali otong ngathālu kachi hi ana hānglākda. Thākhameina ara hi khani hila chāchunnaolui kachi chang. Chieina ana matuimeipa hina kahāngpava, Vare mazangakha sāda khalei katonga hi arema kho. Shimla ina semyanghaira. Kha shim chili chingri kahai maleimana. Vare mazangthu da chang. Ina phākhola kachui chui semkākahaila kachungkha theivāhaira. Ava wungnao sāhaoda, wungram khangateilila kachungkha yaung yaovā sālaga, katheila kachungkha samphangda. Chiwui vang eina wungnao akhawuili yaothuivā, ashinao ngalāvali ngapui ung, wungnao akhawuili yaothuivā, wungnao akhana ngasotnao sāngaihaoda, nao ngalāva akha sangmilui, chila khuiungluilaga, kachungkha Solomonna okthuiya da hāngda leida. Shanao thingkha, apreiva shāshini, nao pharāmikhavai shākathum, 700 wives and 300 concubines were used by Solomon, the son of David. Kha chithālaga kachungkha kashok kazang theikahaiwui thili, finally he realized that it is vain to utilize our strength, our life, our health and wealth without the consent of God. Hipa hi rātākahaina da ana. Vare mazangakha, Varewui mayākhami chi mazangakha, ana sokhami hi maleimiakha, katonga hi pungapākhavai ngasāwa, chinao ngarā ngamakhavai ngasāwa, pheisā ngapailaga, shim ngapailaga, lui ngapailaga, chang, avāvawui pension ngapai ngaroklaga, Tangkhul ngaleili chilaga leikachang te. Avāva thuirarai da thinanaira chieina, chinao ngarā chi Nganao kathi, nganao kathipana kateokha kasāngmei chungmeida samphanghaowa jimo. Ithumwui zatkhana akha chang, ishiwuili haira, ishiwuili haira da, thinanaili ngapai ngaroklaga khaleila shokkahai jite. Kha ngaransang kahai lan chi ngapai khavai, nganang khavai ngasāthuihaowa. Chikho, kachungkha sākahai chila Varivarā mazangakha. Kakhaneli, khenung khamayonna china mayon thailala, mapila, ngayā mapila, ngazinwui eina haophokta ngathor vāshungda ana mayon thai, mayon shang, mayon tālala, Varena yangkashili mathuimiya, makhuithuimiakha, yangkashiva rāra kho. Kachina wo, yangkashiva rāra kho, kha yangkashili ngasung kashapwui pangshap, chiwui khutlai, chiwui thangmet, chiwui khokkha sāda ngasungki kachiwui pangshap hi kali leikhala jiakha, chila Varivarāwuili lei. Chieina hāngda khaleipava, you stay awake in vain if God doesn't guard your family and your city. Nana pānda khalei, pamda khaleiya, shim ranu, shimkhur ranu, kala city ranu, ram ranu, Varena mamayonmiakha, sak kho, kakai katekva shokpai ching kho. Khamayonnawui ot ngarutpana khikhala jiakha, danger, zakkashi, kakai katek marāshok khavai, rārāli kaji theilaga khangarān sākhuilaga, ngasunglaga, yuihailaga, sākai sātekmihailaga ithum chingri eina pamkhavai kaji te. Kha chila Varewuili leihaoda, Varena chi mazangmiakha chila aremanei da hāngda lei. Hāngda khaleipava, you rise up early and sit up late in vain. Ara hi hāngda khaleipana khikhala jiakha, nana ngathor thak ngakartuilaga khamuila sem, zat tham hanamla ngarān, sari shanvai chonvaila ngarānlaga, otram ngathum ngathā vālala, hui otpamwui eina hanungluilaga chang, kachungkha ngasotnaona pida leilaga i kateokha mangna sākhuifukana da na khamuila semkhuili, akhama thuiyor khavai da chang, akhama mathāmei sākhui khavai, ngasotnao pida leilaga teokha mangla da ngayā tingpi, ngathor thak thuilaga ngarānlala, Varewui zangkhami chi maleiakha, chila aremanei. Athang hāngkahai thāda, nana kachungkha iwui hi dukanla semfura, iwui hi shimla semfura, iwui hi naongarā graduate sākhuingasakhaifura, naongarā hi sāfura, iwui vangla hi yāmguila lofura, shimla lofura, luila lofura, chiwui thili kaphā ot sānaora da Vareli nana secondary sāda haida leiakha, chila aremanei. Vareli zanglaga otram khangathāpa hina first step sāda hailu kaji hi ithumli hāngda lei kho. Ara family kasem hili example khamathā akha ina hāngkahai. Acts chapter 10 hi kapā tharan, centurion Rome wui shipai, shākhawui akhava mi akhawui khararchan kapikahai ithumna samphangra. Centurion kaji hi ithum Bible li kapā tharan yangakha centurion bing, shipai akhavabingwui khararchan hi khamathāthāmang kapisangda leite, zakkashi hi mazanglāk kaji kho. Ina thāda yangkhayang kapā tharan chang, makada mati shida samphangra. Chiwui ngachaili maka hina singular form eina centurion, centurion da samphangra. Shākhawui akhava, shākhawui akhava. Kathum hina plural eina samphangra, akha hina genitive noun, maningakha possessive noun eina samphangra, centurions da chang, centurion wui da. Kha samphangda khalei katonga hi khararchan khamathā kahāngmang kaji kho. Chieina text chili ithumna Acts wui 10 chili kapā tharan khikhala, khi samphangkhala jiakha Cornelius wui khararchan kashā samphangda lei. Chieina aja Vareshinaobingna, iwui phap katāli chang, aja Vareshinaobingna mi kachungkhawui aming Cornelius, Cornelius da kaho hi, Cornelius mipā hiwui testimony hi khamathā sāhaoda, Vareli kaphā, Vareli khangavapa, kala shipai akhava sālaga ngamkālāk eina araobingna khorumshim, khorumta, guard sāshun, sāthailaga leisālala, Varivara mazangakha hila aremanei. Chieina iva akhava sāsālala Varivarali phāthara da kaphāwui testimony leihaoda, chi avāvana ningchānghaoda kaphoklapai da shitsang kaji kho. Ara hili hāngda khaleipana mipā hi khipākhala jiakha mipā hi, there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of what was called the Italian regiment. Ithumwui Naga regiment, Assam regiment da khalei thāda chang, atam tharan chilila regiment, regiment eina lukhailaga athumli battalion, battalion eina khaimilaga shipai hi mayon ngasaka jimo. Chieina chiwui regiment akhawui mi shākhawui akhava, aruihonwui equivalent eina hānglu jiakha captain kathā sāsālapai da hāngdalei. Kachikathā shipaiwui maramli katheibingna chang, khikhala matheimana phai. Kha hili hāngda khaleiya, awui quality describe sāda khalei hina khi hāngkhala jiakha, a devout man and one who feared God with all his household da hāngdalei. Hili Tangkhul tui kapābingna thiya, Tangkhul tui hi mapaimana, a devout man, Vareli khangavapa mi ngasāsai kajipa hi mazangmate, Vareli ngachilāk eina kharinga mi sāsai chimang, one who feared God chipa chimang zanghailaga a devout man chi khuishokmihaidalei te, chipa chi mamathāmana. Chieina iva Tangkhul tui pākha chang, Tangkhul Bible pākha, version kachungkha eina compare sā, maningakha Greek la, Hebrew la li compare sāvālaga, i kathālāk kahai khala chi, i check sāzarlāk, chipa chi miss sāluidalei. Chieina hili hāngda khaleipa mipā hi, Vareli ngavaplāk kahai mi, Vareli khangachee mi, kala amang machila, aja ithumli kasirda khaleipa chang, Family Sunday hi darkar, kathei darkar sā kajina. Amang machila with all his household da hāngdalei. Ithum Tangkhulnaobingna vātlāk kahai akha achonthangli ina teomeikha hānghaira. Avāvana ngavaplāk kaji thā, naongarā shimkhur khangateibingna mataihang eina ringkasā, ringkasā hi zangzarlāka. Ithum kathāwui shimkhur eina haophokta chang. Chieina Tangkhulnaobingna toilāk eina kasing akhana khikhala jiakha, the black sheep of the family da hāngzarlāk kahai mi leite. Iva ishi shimkhurwui black sheep te. Iva ishi shimkhurwui black sheep te kaji hi hāngzarlāk kaji mi leite. Khi mazangngasakla sāpaisi kaji shimkhur katonga Vareli ngavapda kazang. Quality khangatei akhana, who give alms generously to the people and pray to God always. Mi khangateilila laolāk eina mishai, mishak, mizā, mimang kaji, kala atam kachida khorumching, Vareli seihā sāchinglaga kharinga mi. Ina hānglu jisi kaja, mipā hi perfect family akhawui quality mipā hiwui tungli leidalei. Vareli khangachee, khangavap, mili mizā mimang kathei, leishi kathei chira chang, kala atam kachida seihā sālaga kharing, pray without ceasing, fear God, love the Lord with all your heart and with all your mind and with all your soul kaji quality katonga hi mipā hiwuili zangda khaleina da bai. Mipā hili Varena leishihaoda Peterli chihovālaga Gentile naobingwui ngachaili gospel, kharinga mirin, katang makhavai mirin samkaphang hi first rikapta ana samphangthuihaowa da hāngda leite. Aja ina kasir khangaipana khikhala jiakha, ithumna ot panglāk eina sāsālala chang, shim semkhavai, career semkhavai, lui lokhavai, khangatei losangkhavai da hotnashang hotnasālala, Vare mazangakha, chi aremma sāhaora kashina khawui vangva. Psalm number 37 na kahāng thāda chang, kashina khawui vangva. Awon thāda ngatamshoklapai. Leichui thāda ngapan sālapai. Kaphat sāda thuihaora. Na khalattana, iwui shimkhur ina mayonlākra da. Nana mayonshang, mayonthailaga, naongarāli, ara zangngarāli, leichei singlaga, kachungchung khamathāthā hāngmilagala, semsālapai. Vare mazangakha, chila aremmana. Naopamwui athei hi Varewui eina kharā kho. Kha, hili kapinarhaoda chipa chi ina mamalaingasakngaimana. Nawui naopam eina kashok kamaninglala, avāva da nana title samphangkapai apong kachungkhala lei kho. Varewui mission sāvailaga na ringvailu. If God is with us, He will be our family builder, our protector, our provider, and our guide and our sustainer. A hi ithumwui katonga kachi hi ana ngasāhaora. Chiwuivang eina na aja ot vālala chang, Vare, iwui otpamlila nana mayonmilu. Iwui bank account na maningla, iwui yāngna maningla, pangshapna maningla, na khalattana mayonmilu. da seihā sākazakalaga otla vālu, shimkhurla semlu, ngasotnaola semlu, church la hithāda semsei, ithum katongali Varena somiranu. Amen.